mira. Véalo, ahí está en la copa, véalo cómo se mueve, véalo. Ahí está comiendo. Como coge con las manitas y lo ve, véalo, véalo. Sí, véalo. Ese es el guatín acá. Un guatín, piro. Pequeñito acá en la concha acústica. No, ya se metió por allá. Véalo, véalo. Véalo, allá va. Por ahí tiene que estar la mamá porque es pequeñito. Allá para arriba, güey.